إذا غلطان سامحني، إذا غلطان سامحني. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, السلام عليكم، Azul fellawen, bonjour. Nous revoilà dans un nouveau numéro تاع Istoren, et cette fois-ci avec un nouvel invité, croyez-moi, حاجة ما دارتش. C'est Monsieur Omar Assou, un enfant de la rue Édouard Quinat, ولا كيما نقولوا حنا la Mélone, كيما بكري. Et puis c'est un virtuose تاع العود et du violon, et puis c'est un spécialiste de la chanson oranaise. Donc انا je préfère ما نهضرش بزاف، نخليه، je le respecte، نحترمه بزاف هذا سي عمر، je le respecte. Il va nous raconter grosso modo son itinéraire, comment il s'est retrouvé في la chanson. و c'est un enfant de la ville Sidi Bel Abbès, voilà. سي عمر، السلام عليكم. السلام سي مختار، بارك الله فيك اولا على الاستضافه، ونشكر السي خالد وراد على المجهودات اللي راكم تقوموا بهم باش تظهروا يعني tout ce potentiel belabessien, les artistes، السياسيين، الرياضيين. وانا جد سعيد انني نكون parmi ces gens-là. Bien sûr, bien sûr. Merci. Tu es une sommité, comme beaucoup d'autres, tu es une sommité, سي عمر. ونعقلوا عليك ملي كنت صغير وانت tu aimais la musique، ونعقلوا على الشيباني تاعك ثاني، الله يرحمه ويوسع عليه، qui était un ami de mon père aussi. Ah oui, ah oui, ah oui. Et كرس حياته في المسرح. C'est bien ça. سي عمر، نولوا un peu en arrière. Oui. نولوا les débuts تاعك، وين لقيت روحك في الحان وشباب. Bon, le début artistique, c'était ça, c'était ça. Mais j'ai commencé bien avant, j'ai commencé bien avant, avec les années 66. وين الوالد نتاعي راح لاسبانيا حوس، قاو بكري كانوا يبغوا يحوسوا، ماشي كيما تاع درك مساكين. Et les voyages forment la jeunesse. La jeunesse. Il a ramené une guitare. ولكن ما جابهاليش انا، جابها لخويا سالم الله يرحمه. Qui était تانيك هو musicien. الله يرحمه الله يوسع عليه، سالم il a joué avec le groupe صديمية. Non، هذاك الناصر. اه الناصر هكا. Plus jeune، parce que الزوج ماتوا. الناصر الله يرحمه. Donc, on avait un petit هكذا بكري à l'époque, il y avait في les maisons, il y a toujours une pièce هكذا isolée qu'on appelait studio. انت تعرف هادشي، نديرو فيها les posters. نديرو فيها les posters. Donc il y avait la guitare هذه، وكي يخرج خويا هذا سالم، انا نقضب ديك la guitare, je commençais à toucher un peu. والناصر الصغير اللي كان مع الصديمي يعس عند الباب باش نعطيه حقه ثاني باش يتوشي هو. هذاك النهار، نهار من نهارات، الاخ ناصر ما عش، il a abandonné son poste. شا صرا؟ دخل عليا سالم لقاني نلعب la guitare، ما شافني قال لي راك، قال لي vas-y vas-y. بديت les premières notes، عطاني طريحه، c'est parce que j'ai touché à son instrument. Il a été étonné et puis voilà, il fallait respecter. Donc كي دخل الشيباني مسمون لقاني نبكي، قال من الخدمه ما تضربش ولدي، ما تخربش ولدي. راح شرى لي une guitare كانت محطوطه في الطحطاحه. C'était ma première guitare. Alors باش ما نطولوش في الحاله، j'ai commencé à jouer. سالم خويا كان يقرا في وهران، قال لي bon، كتربح ال sixième نشري لك عود. ربحت ال sixième، جاب لي عود من وهران. C'était les débuts. Mais tu avais 11 ans, 10 ans? 12 ans, parce que c'était 12 ans, c'était sixième, la sixième. La sixième. Bon، الشيباني شافني، باش ما نطولوش، شافني نعزف على العود، قال لي غادي نديك عند واحد. S'il me dit بلي راك في الطريق، tu vas continuer. امير الغوتي. Voilà. اداني l'usine تاع la la limonaderie. Voilà، اداني، شافني نعزف هكذا، قال لي واحد العباره والله، ومن بعد عاودتها لك نهار اللي درنا التكريم نتاع. Je me rappelle, oui، قالها. Voilà، قال لي انت d'ici quelque temps هادو قش، بهاد العباره قال لي هادو قش بخته ما يلعبوش معاك. Et c'était le cas, le maître a prédit que نكون فنان نكون هذا. Donc هذيك هي من بعد il fallait étudier. Il fallait du conservatoire, il fallait apprendre la musique. Donc j'ai commencé à étudier, كانوا الاساتذه تما كاين اللي مات وكاين اللي مازال على قيد الحياه. Et donc j'ai commencé à apprendre ce que c'est la musique, le solfège, hein, le solfège. من بعد هذه القصه تاع السولفاج وكل جات الحان وشباب et c'est ça le début تاع جات الحان وشباب سيدي بلعباس واللي دار اللي كان يدير ال casting c'était الصايم الحاج الله يرحمه. Oui, الصايم الحاج. انا كنت نعزف عود انا ما نغنيش انا كنت نغني غير في العراس نتاوعنا ولا entre famille ولا مسيت بصح عمري ما غنيت هكذا sur scène. Donc il fallait chanter. قال لي تعزف مليح عود قال لي بصح خصك تغني. وانا شنو نغني يا ربي نغني. À l'époque, je ne connaissais pas les gammes, mais je jouais. Tu étais au stade embryonnaire, les figures de notes, les notes, les clés, le silence. Donc je faisais quelque chose, كنت نحفظ تقسيم تاع فريد الأطرش تاع أدي الربيع où il fallait chanter quelque chose qui va avec le mode. ذاك القسم ما كنتش نعرف شنو le mode من بعد عرفت بلي يسموه بياتي ومن بعد عرفت. Donc هذيك هي رحت عند واحد السيد في سيدي ياسين قلت له ودي باغي نغني مطول الليل ما عنديش les paroles. شكون هذا السيد؟ يسموه جيلالي بورعده هو كفيف. بورعده. ما يشوفش. Oui, بورعده. هو مازال يجي للحي هو. قال لي جيب stylo, on a écrit les premiers ماشي كاع القصه تما هذيك هي. Donc je me suis classé premier avec 54 points. الحان وشباب اندارت في l'Empire, cinéma l'Empire. Il y avait l'orchestre régional تاع Oran, dirigé par feu Bouarfa Saïd, un grand flûtiste ناياتي تاع الوهابي. Donc un mois après, je reçois une convocation, même pas une invitation, من التلفزيون الجزائري باش نشارك في نهاية ألحان وشباب. Donc c'était mon début, j'ai fait la connaissance de الله يرحمه بوليفة محمد qui m'a composé deux chansons et c'était le début. C'était le déclic. Le déclic de Omar Assou, يعني que chanteur. Et après, دخلت هنا لبلعباس كي دخلت لبلعباس bon, j'étais un peu perdu parce que Alger شويه بعيد عليا et je ne connaissais personne à Oran. C'était grâce à Rachida Reguig الله يرحمها. الله يرحمها. داتني لوهران عرفتني بالفنانين تماك. J'ai été vite adopté par الجماعة, c'était Blaoui qui m'a reçu. Je me rappelle, في la radio, j'ai entendu Rahal Zoubir. Oui. Il a parlé de toi. Rahal Zoubir. Rahal Zoubir قال لهم bon, j'ai connu Omar Assou, voilà, c'est un grand musicien. الله يسلمك ويعزك. هذه نشهد عليها. الله يسلمك ويعزك. Et ça m'a fait plaisir. Donc j'ai connu Rahal Zoubir في تماك parce que on préparait واحد l'opérette, une grande opérette. Malheureusement ديك l'opérette الناس خسرت عليها دراهم كبار et كي كملناها فوتوها على الزوج تاع الليل في التلفزيون شكون اللي يشوفها غير اللي سهر ولا l'opérette هذيك كان ملحنين احمد وهبي بلاوي الهواري ورحال زبير les plus grands compositeurs algériens. Il y avait de très belles voix وانا j'étais parmi les voix هذيك. Il y avait Malika Neddah, il y avait أنا, il y avait Baroudi Bakhadda, Boudi Ali, سعاد بوعلي. سعاد بوعلي هادو شريكي عبد القادر. شريكي عبد القادر الله يرحمه. C'était Il y avait une pléiade de grands chanteurs داك القيس وانا كنت معاهم كنت انا en tant que soliste. Et puis, Soliste. je pense le benjamin كاع كنت صغير. لا لا كان صغار عليا كان je ne savais pas باللي بارودي بخدة صغير عليا بعام. الله يشافيه مسكين. شريكي كبير عليا je pense. Mais انا c'était un début كش نقول لك سمعت chanter sur une musique نتاع رحال زوبير c'était pas زيد اسمح لي petit détail, on m'a donné يعني l'ouverture du bal تاع هذيك الملحمه الاخر L'épopée. L'opéra, l'épopée. انا je devais faire la rentrée انا الدخله وديك الدخله كانت مبنيه sur une gamme un peu basse. T'imagines عمر عسو un jeune هكذا يدير الدخله voix basse, c'est difficile, c'était difficile et c'était réussi. إدريسي إن شاء الله. Bon, أيوة. pour اللي راهم يسمعوا، اللي راهم يتفرجوا plutôt, عمر عسو il joue كاع les instruments, il joue la guitare, il joue العود, il joue le violon et puis c'est un chanteur. Et puis dans un instant غادي تشوفوه يلعب قطعه من بالعود. Donc Omar Assou, en plus de toutes ses qualités, c'est un compositeur, ملحن. ودروك غادي نطلب منه يجيب لنا une chanson تاعه، تلحين واغنيه تاع عمر عسو. Voilà, une chanson que je n'ai pas encore terminée, parce que je la prépare, c'est كلمات سيد رابح يحيى من وهران وألحاني, et j'ai voulu être sur les traces du grand maître Ahmed Wahbi, oui, je voilà, sais. Sa façon de composer, sa façon de chanter. Donc, إن شاء الله نحاول نديروا مقطوعة منها. ساعة ساعة تفكرني والهجر عليك، زعما باغي تعاديني ولا كيفاش؟ ساعة ساعة تفكرني ولا كيفاش؟ زعما باغي تعاديني ولا كيفاش؟ إذا غلطان سامحني، إذا غلطان سامحني، إذا غلطان غلطان سامحني، إذا غلطان غلطان سامحني، إذا غلطان سامحني وما تكون علي. بارك الله فيك شيخ. Voilà, c'est ta composition ou les paroles تاع سي بالرابح يحيى من وهران. Donc je vois que سي عمر انت تاثرت بزاف بحمد وهبي، chaque fois تحكي لي عليه. والله اللي ما Je pense que حمد وهبي تاثرت عليه اكثر من بلاوي الهواري. البلاوي, c'est sur le plan musical. Sur le plan musical. C'est un as de la musique, c'est un as de واش غادي نقول لك؟ احمد وهبي c'est une voix. Et je pense الناس يقولوا لي باللي عندك des similitudes. Les similitudes فاش عندي في la voix basse. في ال vocal. في ال vocal, j'ai une voix basse ومتاثر به، متاثر به كشخص. Moi, je l'ai vu deux fois dans ma vie, hein. La première شفتها هنا بالعباس. كان امين وطني وانا كنت امين ولائي. ولائي، كان يجي oui. عندي. Ah oui. Il venait souvent عندي مسكين، الله يرحمه ولا يوسع عليه سي احمد وهبي. Donc, j'avais une proposition من ولد عبد الله باش قال لي je te signe une autorisation et tu reprends كاع الاغاني نتاع با. J'étais content, là, j'étais content. قلت pff, تاع عليا كيما انايا عمر عسو parmi كاع ces chanteurs là. Et تحت مريض، تحت مريض، il fallait me faire opérer des yeux وكلشي. Je pouvais plus lire. Fonctionner avec un seul œil, c'est pas facile. Donc هذاك هو le projet tombé à l'eau. Je sais pas, بالك من نهارك، بالك من نهارك. بصح انا ماذا بيا ندير الاغاني تاعي، ماذا بيا. You are a great man. Tu es un grand. Thank you, Omar. Thank you. Puisque l'occasion se présente, on va parler d'un grand de la musique belabésienne وهو, et puis par la suite ils vont jouer الغنية تاعه، وهو كادري الزيري qui a chanté Maman Chérie. وانت على بالي وين ما نديرو حفلة سي عمر يخرج لنا بديك الغنية تاع Maman Chérie. Donc حكي لنا un tout petit peu على كادري الزيري. Bon, تزيري كادري انا كنت صغير، ما الانسان ما يكذبش ويقول non، انا كنت صغير quand je l'ai connu. D'ailleurs, il y a des photos, j'avais à peine 14 ans, hein, 14 ans. Donc, on m'a sollicité, وشكون اللي داني؟ جابني حمزة دموش. دموش حمزة. دموش حمزة، parce que هو اللي كان، c'était mon parrain, c'était mon parrain, parce que حمزة دموش. Bien sûr, ما كانش اللي كان في la poste تاع بالحمودة. مازال فيها je crois. مازال. ما الله يرحمه ما طلقنيش الا حمزة دموش. Donc on a درنا un groupe، كنت انا، كان محمد براسي que tu connais bien. محمد براسي هو اللي علمني. يعطيك الصحة محمد براسي. راها صايدة جيت وعندها فرقة يقولها الفراشات. إيه، راني en contact معاه. كنت انا وكان un autre guitariste يسموه بن سلامة. معليش بن سلامه ولد سيدي ياسين يوسف بن سلامه. Donc الغالي قال لي voilà, on va jouer avec Dziri Kadri. Je connaissais pas انا شكون هذا دزيري كادري. رحت معاهم, c'était la première fois نسمع un genre اللي ما كنتش نسمع بكري. انا ما نعرفش هذا الشيء, انا كنت طرابي, انا نعرف شغل اخرين, et c'était la première fois وين نسمع الزينه قريلاتي une version, la version تاعها, la version تاعها, la version تاعها. Donc je l'ai connue beaucoup plus في العراس. انا ما عرفتش في جهه اخرى, عرفتها في العراس. تعشيت معاه deux fois, الله يرحمه ويوسع عليه. Malheureusement كي جابوه من فرنسا, كي جابوه مريض, وصحابي ما قالوا لي c'était انا حضرت. عاش زين الدين وفايز, c'était ses amis, ما قالوا ليش كنت نروح نشوفها. Donc Alors, en hommage à Kadri Ziri, جيب لنا Maman Chérie. نذكر. هذه c'est une chanson تاع سيدي بالعباس اللي دارها كادري زيري, الله يرحمه والله يوسع عليه. Souvent tu m'appelles, هذا الشي محال, مازال mon cœur مازال عاشر في لاباس اسيدي بلاباس. Oh maman chérie, souvent tu m'appelles, هذا الشي محال, مازال mon cœur مازال عاشر في لاباس اسيدي بلاباس. Oh maman chérie, toi au Paris وانا في petit Paris, toi au Paris وانا في petit Paris, حبي c'est l'Algérie. يلا لا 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 لا. Bon, ça c'est une valse. C'est une valse. C'est une valse. C'est une valse. Bon. Et non, parce que c'est Paul Bella اللي كان معاهم, باش الناس تعرف اللي راهم يتبعوا فينا. Paul Bella, c'est le fils du maire اللي كان في بالعباس. Lucien. Lucien Bella, Ah, c'est Lucien son Bella, fils. ouais. Mais Lucien, c'était un fasciste يكره العرب. Mais Paul Bella, à la différence de son papa, كان يبغي العرب وكان يبغي المسلمين. وانا pour votre information, جا عندي مي كانت عندي 19 ans, حضر l'anniversaire تاعي. Paul Bella était aussi maire. Non. Non. C'est un écrivain, c'est un poète. وشكون اللي بنى السبيطار؟ C'est son père. Ah, c'est Lucien. C'est Lucien. Lucien Bella, ودار deux mandats. Deux mandats, oui. Donc, Paul Bella, c'était quelqu'un qui est venu في les années 73, جا باش, enfin, dans l'espoir de récupérer شوية دراهم. Donc, c'est là que je l'ai rencontré وعرضنا عرضته في l'anniversaire تاعي. Donc, Paul Bella مع بوشريط عبد القادر المدعو المقلش. قلش, oui. وكادري زيري qui est de mère espagnole, يقولها ارموندا كونسبسيون حسنيه. Donc بنت ولدها راه مسمينها حسنيه. كاينه وحده. سلموا عليها. Oui. راها تبغي جدها. Donc كانوا يروحوا عند سنهاجي في l'avenue Pasteur في لاج عبو, وهذا سنهاجي كان يعيطوا له باخا في لاج عبو, كانت عنده كوشه et c'est là qu'il jouait, و Paul Bella كان يجي عندهم. و même le même quartier كان بوزومبو le danseur. Le danseur. الله يرحمه تاني. Et puis il y avait العسولي تاني qui par la suite تاني, voilà, ils ont fait de la musique. Donc c'était, et puis voilà que Omar Assou a rencontré Kadri Ziri et il était très jeune, Omar Assou, لما تلاقى بكادري زيري. 12 13 Et ans. puis il connaît كاع les chansons تاعه, ما فيها سيدي عمر دلالي. سيدي عمر دلالي. جيت نزورك ذاك الوالي. Ouais. Donc pour votre information, Omar, il est multi Ma blonde, ريت في mon plaisir. Hélène, الحاجب والعين. Hélène ولا Sylvie, ah Sylvie, la chanson تاع كادري زيري Sylvie يعرفها فايز الله يرحمه. فايز الله يرحمه. Parce que فايز- معاش زين الدين. معاش زين الدين. آه، يعرفها. On n'oublie pas, نسلموا عليه par la même occasion. هذا. Voilà. Il avait une très belle voix. Oui, il a toujours une très belle voix, c'est معاشو خونا. Bon, أنا ce qui m'étonne en toi, c'est Omar, c'est que عندك كاع les genres, عندك الراي, عندك الوهراني, عندك المغربي, عندك الشرقي. C'est ça ce qui fait ta force. Donc الله يرحم باباك. أنا باش تخرجني من هذه قسمنا وحدة شرقية. Oui. Parce que انا فريد يقتلني. فريد فريد. اه، فريد يقتلني انا voilà شويه rythme، خاطر حنا تاني عندنا صوالح، ياك؟ Bien sûr. Surtout خالد يبغي الربيع. ادي الربيع من تاني والبدر هلت انوار، فين حبيبي اللي رمان بين غنيت الحب النار؟ أيام رضاك يا زماني هاتها هاتها وخد عمري. ليه رأيت رماني، فاتني فاتني وشغل فكري. Bravo, bravo Omar. Et puis Omar, il aime beaucoup sa ville natale وهي سيدي بالعباس. Donc تمو اللي يحبها سي عمر لحن غنية على مدينة سيدي بالعباس، ورانا نسمعوها شحال من خطرة في الراديو سيدي بالعباس، نسمعوا la fameuse chanson تاع سيدي تاع les quartiers، فيها كاع les quartiers. Donc c'est un plaisir. Et puis moi من هذا المنبر j'adresse toujours, je lance un appel. Donc les artistes au niveau de Bel Abbès, quand je dis les artistes, الفنانين راه كاين. Donc il faut savoir, je ne sais pas, il faut essayer de penser à eux. يا الخاوة، il faut qu'on ننهضوا، ما نبقوش غير حابسين، وننهضوا ب les grands artistes. Donc je préfère سي عمر نشوفوا la chanson تاعك سيدي بالعباس، غادي نشوفوها في l'écran. يا القاصد مدينتنا قصدها حواس، صون الوالي البوزيدي سيدي بالعباس. يا القاصد مدينتنا زايرها حواس، صون الوالي ذاك الوالي سيدي بالعباس. مول القبة مول القبة عليها عساس، ربي يحفظنا ربي يحفظنا من المصيبات. سيدي عمر أبيض دلالي أبيض دلالي، نظري وسبيكة سيد الجلالي، وسيدي ياسين يبان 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 في العلالي، سيدي بوعزة مول البركات، سيدي عبد القادر قبلت المدينة، وفي لاجتيار بزواق بالجنينة. سي عمر ما كملناش la chanson، mais احكي لنا كيفاه جاتك الفكره باش درت هذه الاغنيه؟ والله الفكرة اللي كانت ملي كنت صغير، كي سمعت تزيري قادر يغني على بالعباس، قلت انا كي نكبر ندير اغنيه على سيدي بالعباس. Bon, c'était le retour نتاعي vers la chanson. انا كنت رايح j'allais arrêter كيما يقولوا بالعربيه، كنت رايح نعتزل الفن. لا لا، ما تعتزلش. الله غالب، des On a fois besoin de toi. فهمت. Donc, si tu te souviens, Mokhtar, il y avait une rencontre في الإذاعة وين il y avait des artistes, il y avait Zinaï Boumedine, كنت أنت avec la guitare وكل شيء. تماك شافني زيناي بومدين que je connaissais pas. Le poète. Le poète. قال لي voilà، قلت له on fait، قلت له عندك شي حاجه على بالعباس؟ قال لي عندي. شفتكم في la résidence كتبوا. تلاقينا 6 mois après، 6 mois après تلاقينا، عطاني les paroles ونشوف فيهم هكذا. Bon، درت la musique، الحق درت la musique، و comme je n'avais pas encore de studio، اتصلت بعتو جبار que je salue، عطيتها la chanson ودرنا la première chanson على سيدي بلعباس. Bon، j'étais content quand même، c'était mon retour، c'est الناس بدات تعرفني، بدات تسمع ولد بلعباس يغني على بلعباس. كان اللي ما كانش يعرفني، ما يعرفونيش، c'était ça. Donc فرحان فرحان وكان نقدر ايه. Juste après طاحت لي l'idée، بالك تشوف درنا بلعباس هوايا كنت تغني. غنينا مع بعض. إيه، والبارح كنا نهضروا انا ومحمودي عبد الغني، comme كاين ربعه راحوا ماتوا ربعه. آه دندن، والله j'ai pensé en revoyant la vidéo. Alors il y avait دندن الله يرحمه، il y avait فايز. فايز. Il y avait le troisième بوسماحة محمد، et شكون هو le quatrième؟ Attends, attends, il y avait d'autres، انا شفتهم. لا، اللي ماتوا، اللي ماتوا. اللي ماتوا. اللي ماتوا الشاب ياسين. شاب ياسين. ياسين. دندان، شاب ياسين. بوسماحة et فايز. بوسماحة. Quatre personnes راحوا ماتوا. Et je vais te dire une anecdote. كنا نسجلوا في le clip، si tu te souviens bien. دندان الله يرحمه قال لعبد الغني. Ah oui. Tu te souviens؟ قال له انت راك لميتنا على لميتنا، قال له انت راك حاسب اللي غادي واحد يروح. Quelques jours après راح الله يرحمه. Donc هذا هو يعني d'une manière. سي عمر، la chanteuse ريم حقيقي. ريم حقيقي، oui. جات عندكم. جات عندنا، واه جات عندي انا. Je sais، جات عندك pour et puis même خونا نعم ثاني il était présent. Non، نعم دار لها quatre chansons وانا درت لها واحده. نعم كتب لها les paroles. Non. Paroles musique. Paroles musique. الله يعطيك الصحه. اه، paroles musique، درنا la maquette عندي في الدار et elle a enregistré la chanson عند توفيق بوملاح. واه on a travaillé ensemble. Maintenant راني sur من الاول نهضروا. Bon، j'ai composé pour سعاد بوعلي، j'ai composé pour جميله ساحلي، et درتو يعني récemment j'ai composé une chanson pour جاهده، la grande chanteuse، la diva نتاعنا. Donc j'ai fait une chanson sur Ali Maachi الشهيد. Et ça a été enregistré à Oran il y a une vingtaine, 21, même pas un mois. Vingtaine de jours. هكذا هكذا. و جاهدة elle est ancienne. كيف جاهدة elle est ancienne؟ Ancienne، je me rappelle، oui. Parmi les كان سامية بن نبي. سامية بن نبي. Oui، هذا تاع الإذاعة تاع وهران. Donc elle est en train de tourner le clip à Alger. Donc le 8 juin ان شاء الله تكون la وانت في الكليب؟ ها؟ انت في الكليب؟ لا، انا ماشي في الكليب. اه، انت انا ماشي، انا انتوما احنا اللي في خفاء. جنود الخفاء. جنود الخفاء. كيما السي خالد براد، جنود الخفاء. Donc voilà، bon، je ne sais pas، والله كاين واحد الصوالح اخرين عمر، parce que بيناتنا قصه كبيره وكلش. Donc عمر non seulement c'est un musicien، c'est un compositeur، mais aussi s'intéresse à l'histoire de la ville سيدي بلعباس كيما حنا كيما. Donc حنا ماذا بينا هادو les gens راهم يعاونونا شويه pour essayer de construire كاع، je ne sais pas انا، l'embryon كاع تاع كي قلعت وكل شيء. C'est notre ville. C'est notre ville. انا مدت لي، انا المدينه هذه مدت لي بزاف، ما نقدرش ننكر الجميل تاع هذه المدينه، انا مدت لي، donc وحنا ما مدينا لها والو pour le moment. Et puis les gens ما على بالهمش la fameuse chanson اللي درتها انا فاتت في la télévision تاع اسيا. اسيا. C'était toi qui jouais le violon. Oui. Et puis à chaque fois كي نسمعها نسمع غير ال passage تاع ال violon، tellement que c'était extraordinaire. نبغي نسمع le violon تاع اسو، حنين حنين حنين. Vous ne pouvez pas imaginer. Et maintenant, comme j'ai un studio à la maison, je t'invite à faire des chansons. Merci, je t'invite, c'est très gentil. سمعت، tu es le bienvenu. مختار انت فنان وخونا وتحب الفنانين. Je t'invite à venir à la maison, studio تاعي. Je suis déjà venu. Non, tu m'as accueilli à Non, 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 maintenant j'ai le studio, j'ai l'endroit où travailler sans gêne. Voilà. مرحبا بك. Je suis ému. لا. كلمة أخيرة سي عمر. كلمة أخيرة، أنا والله غير je remercie les gens, enfin راكم زوج ولا je sais pas شحال، سي خالد وراد l'infatigable. أنا والله خطرات نقول fait beaucoup de travail، ولاش هذا الشيء ولاش هذا. Je pense que c'est le plaisir d'abord de faire des choses là. Donc نشكركم على الاستضافة، نشكركم اللي فكرتوا فيا وانا جيت. خاطر خالد وراد زايد في la rue des Maures. على بالي. وانا زايد في la rue اللي perpendiculaire la rue d'Aquitaine. Donc ما كانش بعيد عليا وانا باش نتعرفوا. ما وبا الله يرحمهم زايدين في la rue des Maures. ايوا. Là où était زرقي الله يرحمه. Donc هذا هو، je vous remercie beaucoup et ان شاء الله. ان شاء الله le plaisir pour nous سي عمر، parce que نعرفوا la valeur تاعك. نتمنوا ان شاء الله beaucoup de succès pour cette chaîne هذه اللي راكم ديروا فيها وهذا العمل، وهذا هو سي خالد. La télévision va bientôt، ولا خاطر رانا actuellement on travaille مع Ouest Info، mais Ouest Info va bientôt تحل la télévision. Je sais. Yamina TV. Yamina TV. Et sous la direction de Hamad Aziz. Hamad Aziz. Donc voilà, on travaille. إن شاء الله, nous aurons notre télévision. إن شاء الله, notre télévision. Voilà. Et je vous dis الأسبوع القادم في حصة جديدة من حصص.